Shonnan kon ta bai? Pa boso tur ku ta amante di lesa buki, mi tin kisas un bon tep pa boso. Tokante un buki ku ya tin algun tempu den sirkulashon, pero ku tòg hopi hende no sa di dje. Mi ta referí aki na un buki mashá simpátiko, skibí pa un eskritor debutante, yená ku anékdota, pero tambe kosnan serio i bèrdat ku a yega di pasa kuné durante su trabou na un kompania bastante grandi, pero ku desafortunadamente ya no ta eksistí mas. Mi ta referí aki na un gran amigu ku masha hopi di boso konosé sigur sigur. Etienne La Cruz, ex purser di tantu ALM komo KLM, i Etienne aki a tribi skibi e buki aki di 144 pagina den kua kantidat di historianan ku tabata sosodé na bordo di avionnan kua hopi hende hamas lo a imaginá nan. Komo un bon bro, ket, primo, yave, ilustre i tur e demas nòmbernan ku nos ta yama otro, m'a primintí e paisano aki di lo yud'é promové su obra. Dje 59 kuenta e historianan den e buki i komo amante di kosnan prèt i humorístiko m'a pensa di konta boso djis unu Kòrtiku asina di un pachi mashá òrdènt di Sint Maarten i Etienne a titulá esei Enjoy your meal. Riba un vuelo pa Sint Maarten a subi un pachi, mi ta kalkulá, den su ochenta aña asina, bon bistí. Tur na flus, kamisa ku dashi i riba su kabes un sombré. Su number di stul tabata unu A, esta promé rei na bentana. Yen di pikete i style el a subi na bordo i tuma su asiento. Despues di take off nos mester a sirbi un cold plate i e pachi aki tabata naturalmente e prome hende pa risibi su kuminda. Komo ku e stul banda di dje tabata bashí el a pone su sombré riba e stul. Ora mi a bai sirbié su kuminda e di ku mi, Wait a minute please. Miéntras ku mi tabata wait a minute, ku su kuminda den mi man, el a habri su boka, saka su plancha, deposit'é den e sombré. E kos akí no tabata un bista, e koló dje plancha tabata un sorto di ros oraño, anto ta komo si fuera e djentenan den e sombré ta hari ku bo, òf ta manera nan ta morde, nan ke morde bo. Na promé instansha mi no a verwachta meneer hasi e kos aki, pero ora mi a entreg'é su plato mi di kuné, Enjoy your meal, sir. Su kontesta tabata, Thank you. Ora di kolektá e plató di kuminda despues, mi a tira un bista den e sombré i e plancha a disaparesé. E biaha aki e di ku mi, Thank you for the meal. It was delicious. Pues, shownan, esaki tabata djis un dje 59 historianan ku bo por lesa i hari bo morto sabiendo e lokenan sa sosodé na bordo. Mas ku klaru tin asuntunan serio tambe ku nunka bo a sabi en detaye. Pues, mi kier a rekomendá tur hende pasa na e mihó libreria na Kòrsou ku ta Mensen Caminata i puntra e damitanan servisial ayá pa e buki yamá 33 aña riba 33 mil pia di Etienne La Cruz. Chencho, bo debé mi un Piper Heidsieck.